Yes, igitondo cyiza, igitondo cy'umugisha, kuri wo two mu masaha ya mu gitondo, igitondo cy'umugisha, kuri wo two mu masaha nimugoroba, igitondo cy'umugisha, kuri wo two mu masaha y'igicamunsi, biraza guterwa n'ukuntu ingengabihe yawe ihagaze. Turi mu gihugu cy'u Burundi ariko turi ku itariki ya 11 z'ukwa gatatu 2025. Birumvikana tuba tugarutse mu cyitwa makuru, tuba tugarutse mu cyitwa imiripuko. Amakuru ni menshi cyane rero kuri ino nshuro tugiye kuba tuganiraho kugira ngo mumenye uko bibyutse byifashe mu gihugu cy'abaturanyi, ariko murabizi nano mu gihugu cy'u Rwanda tugera tubacishirizamo tukabaha amakuru abyutse mukamenya uko byifashe hirya no hino muri Afurika. Tugiye kunyarukira mu gihugu cy'u Burundi tubabwire uburyo uwitwa Reverien Ndikuriyo iri joro ryakeye yongeye guhushwa iwe mu rugo, yari yishwe haburaho sesa, Imana iza gukinga akaboko. Turaza gukomoza ku nkuru idasanzwe y'abanyapolitiki bagiye batandukanye bahanganye n'uwitwa Neva mu gihugu cy'u Burundi, barimo ba Agathon Rwasa, bakomeje kugenda bashaka kwicwa uko bwije n'uko bukeye, ndetse kugeza amagingo aya bamwe muri bo ibyo bakora byose bakaba bashobora kuza kubikora batakiri mu gihugu imbere, cyangwa se bakabikora bari mu gihugu imbere ariko bari mu bwihisho. Turaje tukomoze mumenye uko bihagaze. Turaza kugaruka gato ku irasana ryabaye igihe gito, ryabaye ahantu bita n'ubundi hano Cibitoki, benshi bikanze yuko hashobora kuba hari intambara by'umwihariko yageze mu gihugu cy'u Burundi, ariko turaje tubabwire ibyariya masasu yavuze igihe gito cyane, benshi bagahagarika imitima. Turaje tugaruke gato ahantu bita i Bujumbura ku kibuga cy'indege. Iki kibuga cy'indege cya Bujumbura, icyitwa ikoranabuhanga ryo mu kirere, ririmo rirava mu masaha y'ijoro. Ngira ngo murabizi ko ku munsi w'ejo uwitwa Neva yari afite urugendo, ariko uru rugendo rukaza gusubikwa rwo kujya muri South Africa nyuma y'uko yabonye ibintu bitifashe neza, ashobora kuba yagira gutya akerekeza agasanga kudeta yabaye cyangwa se n'indege ye ikaba yagira ibibazo. Ubwo rero turaje tubabwire ikijyanye n'ikoranabuhanga ku kibuga cy'indege, ese n'ibandi bari kugira gutya bakariyobya, ariko ni ibintu biri kuba ariko ntibivumvurwe cyangwa se ntibivugwe ntibijye hanze. Ibyo nabyo turaje tubikomozeho. Turaza kubabwira ikijyanye n'abaturage mu gihugu cy'u Burundi mu bice bigiye bitandukanye, byaba mu nkambi za Gasorwa ndetse n'aha rwose za Ruyigi, bavuga ko hari amabariyeri menshi y'abasirikare b'imbonerakure ndetse n'igisirikare cy'u Burundi. Aba ngaba rimwe na rimwe mu masaha y'ijoro bari kugenda bababangamira, babagirira nabi, ndetse ugasanga bakoze n'ibikorwa bidahesheje Imana agaciro ndetse n'abaturage. Ibyo nabyo turaje tubikomozeho. Turaza kugaruka ku makuru menshi agiye atandukanye. Turinjira mu ishyaka rya CNDD-FDD riri ku butegetsi, riyobowe n'abagabo barimo ba Reverien Ndikuriyo ndetse n'abagabo ba General Neva. Tubabwire iryaryo. Hari amakuru yamaze kujya hanze avuga yuko mu iri shyaka umwuka utari mwiza, ndetse isa n'isaha bamwe muri bo muri iri shyaka bashobora guhura n'akaga gakomeye cyane, tukumva barimo baragenda bicwa. Impamvu ni iyihe? Umwuka ntiwifashe neza. Byose turaje tuyibavire imuzi n'imuzingo, kuko isaha ku isaha bamwe bo muri iri shyaka bakomeye ngo bafite ukuntu bari kuryamira abo hasi. Ugasanga rero ni rimwe mu ishyaka rishaka no kugaburira imyanya myinshi ku butegetsi. Cyose turi bunakigarukeho, ugasanga biri guteza ikibazo gikomeye cyane by'umwihariko hano mu gihugu cy'u Burundi. Birumvikana yuko rero bagomba kuza gufatira hafi iri shyaka ibyaryo ritari byagaragara koko nk'irishaka gushaka kongera kuyobora iki gihugu, kuko niryo ubona ririmo rirafata icyo bita ibibanza byinshi. Murabizi yuko igihugu cy'u Burundi gifite amatora y'abadepite muri uyu mwaka, ariko kikagira umukuru w'igihugu mu mwaka w'ibihumbi 2027. Ubwo rero mw'Imana mwe, birumvikana ko situation ari hatari. Yes, nimba ukora subscribe rero, ukora subscribe kugira ngo tubane neza gatanu kuri kagenzi kako. By'umwihariko murabizi drone ziba ziri gukora hirya no hino hano mu gihugu cy'u Burundi. Muri no minsi turaza kujya tunazitereka ku murongo wa telefoni kugira ngo mumenye byinshi bya drone
ziba zirimo zirakora kugira ngo tubagezeho amakuru ameze neza kandi yizewe. Ngira ngo reka dutangire, ariko munyemerere dutangirire hano i Bujumbura. Tubanze turebere hamwe iby'iri koranabuhanga. Ngira ngo mumaze iminsi mwumva yuko ikoranabuhanga ari ikibazo. Ikintu kijyanye n'ikoranabuhanga ryano mu gihugu cy'u Burundi, mwa bantu b'Imana mwe, ni ikibazo. Impamvu mbabwira ati ikintu kijyanye n'ikoranabuhanga ni ikibazo nta yindi, ni ukuvuga ngo igihugu cy'u Burundi gifite ukuntu ikoranabuhanga ryabo riri hasi indani, ku buryo niyo habayeho ikibazo cyo kuvuga ati ikoranabuhanga rigize ikibazo tugiye kurisubizaho, bigorana cyane kugira ngo iryo koranabuhanga risubizweho. Ibi rero nkabivuga nshingiye ku kuntu ikoranabuhanga rivaho ndetse perezida w'igihugu wari ufite urugendo rugasubikwa. Ni ukuvuga ngo ibi ni ibintu bigaragaza ko igihugu cy'u Burundi kiri mu kaga. Ni ibintu bigaragaza ko gikeneye abantu bagifasha ku bijyanye n'ikoranabuhanga ryabo, kugira ngo isaha ku isaha igihe bashobora kujyamo ikibazo, ibi bintu nabo ubwabo babe babikemura. Ubwo ibi byose ni ibintu bigaragaza ko isaha n'isaha hashobora kuba ikintu kijyanye n'ihirikwa ry'ubutegetsi. Ni igihugu muri Afurika mpamya ntashidikanya yuko cyagiye kigeragezwa kudeta nyinshi pe. Murabizi igihugu cy'u Burundi cyagiye kigeragezwa kudeta nyinshi, amakudeta agiye atandukanye, kugira ngo hajyeho umuperezida abe atarageragezwa kudeta byagorana. Ibyo rero ni ibintu byose biba bigaragaza ko igihugu cy'u Burundi gishobora guhura n'akaga gakomeye cyane isaha ku isaha. Ni akaga kandi kitakivanamo, kuko nimba perezida yari afite urugendo rugasubikwa, murabizi yari afite urugendo rwo kujya muri South Africa rurasubikwa. Ibi byose ni ibintu biba bigaragaza neza yuko umutekano w'igihugu witizewe. Hari igihe ashobora kugenda akagaruka bamuteye kudeta. Ibyo byose rero ni ibintu biba bigaragaza ko situwasiyo ari hatari. Tuve hano kuri ino ngingo by'umwihariko tugarukemo indani mu butegetsi bwa CNDD-FDD ndetse na hano mu gisirikare cy'u Burundi indani mu mapeta akomakomeye. Ni ukuvuga ngo amapeta akomakomeye mu gihugu cy'u Burundi hari ukuntu atari kumvikana. Ibi bintu biragoye cyane kugira ngo mvuge inkuru nabivuzemo. Impamvu aya mapeta akomeye rero atarimo arumvikana ni iyihe? Ni uko mo indani mu gisirikare usanga harimo ikintu kijyanye n'amoko, ugasanga bamwe barazamurwa mu ntera, ugasanga abandi baraguma hasi, ugasanga nyine ibintu ntibyumvikana. Kandi hari abantu baba bafite icyo bita igisirikare, bakoze ibishoboka byose kugira ngo gikomere. Rero nimba umugumishije hasi ukazamura undi kandi abona neza yuko ariyo wakabaye uzamurwa mu mapeti, kiba ari ikibazo gikomeye cyane. Ni ukuvuga ngo rero mu gihugu cy'u Burundi harimo ikintu kitari cyiza cyo kutumvikana ndetse no kuba abasirikare bavuga yuko bajya muri cya gihugu cy'abaturanyi cya RDC ari bamwe. Ibyo byose ugasanga rero biteye ikibazo gikomeye cyane. Mwabantu b'Imana mwe rero njya mbabwira nti iki ni igihugu kizaterwa kudeta, kitayiterwa na bamwe indani mu basirikare bakomeye
igaterwa n'abari hanze y'igihugu barimo Zozare Tabara. Hagati aho harimo abazagira gutyo ugasanga bahiritse ubutegetsi bwa Ntebe, nimba ari Bugirimana akageza muri uriya mwaka w'ibihumbi 2027. Uriya mwaka w'ibihumbi 2027 uyu mugabo ntago ashobora kuhagera batari bamutera kudeta. Yenda bazayimutera ipfube, ariko biragoye cyane kuba uwitwa General Neva ashobora kugera muri uno mwaka batari bamutera kudeta. Tuve hano rero dukomeze cyane, by'umwihariko tugaruke gato Cibitoke. Cibitoke iri joro ryakeye igisirikare cy'u Burundi cyaraye mu cyitwa imyitozo. Cyaraye mu cyitwa imyitozo idasanzwe. Ni imyitozo rero yarimo abasirikare bamanukira mu ndege aho bita abaparakomando. Ni imyitozo rero yaranzwe rwose n'ishyaka rikomeye, kuko bamwe mu bari gupasinga ngo ni bamwe mu bagomba kurinda umukuru w'igihugu, ndetse abandi bakifashishwa mu bikorwa byo kurinda imipaka. Ni imyitozo rero iyi joro yari ikaze, ikaba ari imyitozo yari irimo abasirikare benshi, dore yuko yakozwe na batayo y'abasirikare. Ibi byose birimo birakorwa n'uwitwa Generali Kayumba Niyongabo, niwe ukomeje kugenda ukora ibishoboka byose kugira ngo igihugu cy'u Burundi gikomeze kibone icyitwa power mu bice bigiye bitandukanye. Ngira ngo murabizi, maze iminsi mbabwira ukuntu amaze igihe aganiriza abasirikare bari ku mipaka. Abasirikare bari ku mipaka babwira ati mumeze mute, mumeze mute. Ibyo byose rero ni ibintu bigaragaza ko situwasiyo ari hatari. Yes, kadukomeze. Imyitozo rero nubwo ikomeje kugenda itangwa, ni imyitozo iri gutangwa n'ubundi mu gihe igihugu cy'u Burundi kikiri mu kangaratete. Igihugu cy'u Burundi kiri mu kangaratete, kiri mu bibazo. Impamvu kiri mu bibazo, gifite abanzi benshi, kandi ni igihugu n'ubundi kigikomeje kugwiza abanzi. General Neva akomeje kugwiza abanzi. Ubwo rero rwose mwa bantu b'Imana mwe, isaha ku isaha mu gihe uyu mugabo ari bukore ishoboka ntakaze umutekano mu bice byose, nk'uko bari kubikora mu bihugu bahana imbibi, bagakaza imitekano, nawe araza kuba ahura n'akaga gakomeye. Kandi ni ibintu byumvikana. Ni ukuvuga ngo uyu mugabo arimo aragenda ashaka ubufasha hirya no hino. Arajya uyu munsi mu Bufaransa, ejo akajya mu Burusiya, ejo akajya muri za Romani, ejo akajya muri South Africa, ejo akajya muri za Tanzania, ejo bundi arimo arazenguruka ashaka ubufasha, uko afite ubwoba bukomeye. Aravuga ati ndafasha RDC, mu gihe none uriya mupaka wabaye katofu, nge RDC zaza kumfasha. Urumva ni ikibazo gikomeye cyane. Agomba kwicara ari maso, kuko isaha ku isaha Red Tabara yanze gushirayo, nayo izamukoraho. Izamukoraho, kuko buriya Red Tabara ni umutwe urwanya ubutegetsi bw'u Burundi kandi ukomeye, uri mu buseruko bw'abaturanyi bwa leta ya Kongo, kugira ngo noneho yemere uko abafasha n'abatari beza, kuki babahaye ubutware ntibabahige nk'uko bisanzwe neza, ngo babahige babamaremo. Icyo nacyo ni ikibazo.
Tugaruke gato rero ku kijyanye n'abayobozi bakomakomeye gato. Uyu bita Reverien Ndikuriyo ni umwe mu bayobozi bakomeye b'ishyaka riri ku butegetsi rya CNDD FDD, ari umwe rwose mu barirongoye. Uyu mugabo rero ntabwo byifashe neza. Impamvu bitifashe neza, uyu mugabo amaze iminsi ahigwa. Uwitwa Reverien Ndikuriyo amaze iminsi ahigwa kugira ngo ahitanwe. Impamvu uyu mugabo ashaka kwicwa nta yindi, uyu ni umwe mu bagabo mpamya nashidikanya yuko badashaka ubutegetsi bwa General Neva ko bwongera kuyobora. Ubwo rero impamvu bari kujya gutya ngo bakamuhiga birumvikana. Baragira ngo bamukure mu nzira, by'umwihariko bahamukure rwose, ahasigaye ibibanza byinshi indani rwose babifate. Uretse kuba uyu mugabo barimo baramuhiga n'abandi bagabo batameranye neza n'uwitwa General Neva, barimo barashaka yuko arekura iyi ntebe y'ubutegetsi bw'u Burundi bukayoborwa n'abandi bantu. Ntabwo biri buborohere kuko byaba barimo ba Agathon Rwasa, ibyabo nabo ndashidikanya yuko bishobora nibareba nabi nibakomeza bishobora kuzabagendekera nk'ibyo witwa Bunyoni ari murahazi. General Bunyoni ni umwe mu bagabo benshi bake baboneka hake barwanyije ikintu bita ubutegetsi bw'u Burundi, bakaburwanya ariko ibintu bikanga. Birumvikana yuko rero ibyo byose ni ibintu biba bikomeje kugenda bihindura isura ndetse binateza ikibazo gikomeye cyane. Ni ukuvuga ngo rero uretse kugoma ibintu tukaza kubikurikirana, ariko uyu mugabo ararya animenge kuko abantu ari koherezwa ngo bamwice rwose bari tayari. Ubwo nareba nabi isaha ku isaha nawe bazamunywa nk'abandi, bazamuhitana. Yes, reka dukomeze cyane rero, by'umwihariko tunyarukiye no hano mu bice bya Kibira naho amakuru mfite nuko ari imyitozo idasanzwe ikomeje kuhabera, ikaba ari imyitozo ikomeje guhabwa nayo imbonerakure nyinshi koko. Gusa ngo umuntu uza mu Kibira wese aba afite ubwoba bwinshi ko inkuba ishobora gukubita. Buriya ngo mu Kibira ngo ntibakiryama, kuko ngo wabikanga Red Tabara. Ase nk'ubikubita yindi mu Burundi hari yindi ni Red Tabara, ngo wabikanga Red Tabara yuko nayo ishobora kugira gutya ati kwa abo bahanganye nibo baza bakabagirira nabi. Kandi ni Red Tabara ihanganye n'ubutegetsi bwa General Neva ndetse itemera n'ibyo akora. Ubwo rero mw'abantu b'Imana mwe, ibyo byose ni ibintu mpamya nashidikanya yuko bikomeje kugenda bifata indi ntera. Nk'ubu munyemere mbabwira yuko abarenga ibihumbi n'ubundi 4 bamaze iminsi binjiyeyo, bakaba barimo barakora imyitozo by'umwihariko yo kugira ngo barebe ko hari ikintu bashobora kugira gute gukora umutekano mu gihugu cy'u Burundi ukagaruka. Ese umutekano mu gihugu cy'u Burundi uraza kugaruka nturi bugaruke? Andi makuru n'amakuru arimo agaragaza n'ubundi yuko imbonerakure zikomeje kugenda zihabwa ibikoresho, imbunda z'imimpoho
ndetse n'intoya. Reka mbashimire mbifurize kuguma kugubwa neza. Yari umuhungu wanyu nk'ibisanzwe, murakoze cyane.